Ütüö gününen gündü ağam sastaq, jönnorbut, ehellerbit, ebelerbit. Ehegini Нюрбатагы Ксенофон Демидович Уткин атынан народтар тоҕордоһулара түмэл үлэһиттерин атыттан аан дылытагы агам састаакка күннеринен итиитик истиңдик агардалиибит. Багарабыт доробай буоларгытыгар үөрэ көтөр сылдьакка иэха анаан ытар мастер-класстар бутун көрөрбүтүгэр сергиргитигэр ыҥырабыт. Билигин эхиэха анаан атлас лентаттан hebekki оҥорго үөретиэм. Онна наада биһиэха атлас лента, гофрированный кумаакы, палка, двусторонний скотч. Онна обычный клей карандаш. Бу hebekkiin оҥорго бастаан онтон биһиги маспытын hebekki уга буоларынан хүбээстэн гофрированный кумаахыннан эриенка биһиэппит. Бу кэннэ атлас лентабытын ылабыт, маны боллагына 5 сантиметр, 6 сантиметр гына ухуннааккына баран манны кырталыахпытын сеп. Мен боллана билигин бу уже яка белемнен олоробун 6 сантиметр ухуннаак ленталарбын бу кырталааттым. Мен барытта 5 маннык штуканы оңордум. Бу кэннэ биһиги быкырыллыбыт атласовый лентабытын барыларын маннык ууран бараммыт, чүбэй байтык туактыбыт, скотч көмөтүнен туттартыбыт. Онна двусторонний скотч нада, кенене биһиги килейонно туттабыт, аккуратно ыламмыт, бу ленталар бытыгар сыгыранка биһебит. Вот бу курдук барыларын кинен ныруран берехтәкпет. Ары 40 миллиметр тейчи хыджен хөп. Бу кенне каз бирди бу ленталарбын ыламмын сыянка бихебин. Бу сыяр бар бу двусторонний скотч кадлатиедылы маннык атласовый лентабытын хубуябыт. Бу атласовый лентаны хубуярга отой туакта улакан үлени ирдәбет. Олгынан баран билинги атласовый лента кыран олок. Ол туакканы кенени боллана бу арар сыйеңиннине бу устатыгар бар бир сабы субуянка бихаган. Отчоғына 1-5 токтобулы хуак бейте бу курдук тепчеге байгдык субуллан қалар. Чугуй ба кырыгывай багайы атлас холко сап тахсан кирияга. Каз биддитин барытын бу курдук бу туаккадлы субуябыт, двусторонний скотчкадлы. Өссе бу хубуй бит хапкатын мәнә келин туакка бит туханыгын бир боллакытна эһеге шүй байтык вышивка туттарга денгет калдыры катын сеп эриенке бия катын сеп специально маток курдугун оронгот. Аник кислента бутын сыябыт. Ода тепчике байды келер, ити бу манда бар туора сабын ылан кебистакытне тоқта тоқтобулы хуак бара тура сыйылдан. Бу кенне биһиги скотч бит бир туун ылабыт, аһабыт, букмагыт. Бу курдук ыллыбыт. Ити кенне били барын билемнәбит палка бытыгар, ыламмыт сыгырабыт. Бу сыгырабытыгар палка бытын по диагонали тутабыт бу мандык туара. Уонна ыламмыт бытан-бытанлык мандыгылан эргитени хебит. Палка бытын төгүрөтчү.
Бүтehegер bihiyaka bu kurduk interihine bagayı воздушный kırgılay bagayı ebekki taksan kelle. Manıl tuhanın Ванна арас өңінен емне оңыру оқытын түсіп.